Televidentenan felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser pa nos por konta ku boso presensia a traves di boso pantaya di televishon i un plaser ku bosan ta permiti nos yega te den bo kas ku nos programa djawe ku manera semper ku temanan interesante pa nos komunidat. Ta konosí ku den e último tempunan un dje kosnan ku a bira tópiko di diskushon pero alabes preokupashon pa diferente siudadano den nos komunidat ta e aspekto di inmigrashon. Nos tin un kantidat di di inmigrantenan ku a yega di forma ilegal, nos tin inmigrantenan ku a yega di forma legal, nos tin inmigrantenan ku tin añanan largu na Kòrsou, nos tin inmigrantenan ku a yega despues di e kambio di e situashon polítiko na Venezuela i nos tin inmigrantenan ku a yega resientemente den e último tempunan ku asuntu di Covid, ku asuntu di kiko, ya sea via di e kanalnan regular òf via di e kanalnan ilegal. Tòg nan ta siudadanonan di nos komunidat. Ora ku mi ta papia di siudadano mi ta referí komo ser humano, no e siudadano manera nan ta bisa na Merka, mi a siudadano, mi a bira siudadano ta ke mente ku nan a haña nashonalidat. Mi ta papiando di siudadano paso komo ser humano tin biaha no solamente ku kada un di nos tin ku pone nos balornan propio semper funshoná pa nos por emití un huisio riba e situacion di otro hende, especialmente cu tur loke mundo ta bibando, prome, durante y mara cu algun dia nos por bisa despues di Covid. Ami ta bisa cu Covid simplemente ta un agravante, el a bin haci e situacion mas grave. Pero e asuntonan di inmigracion, no solamente na Corsou, Merca ta pasando den e mesun circunstancia, etcetera, etcetera, ta bira un problema y especialmente ora cu tin ingredientenan politico aden. Kico mi ke men cu ingredientenan politico? Por ehempel, hopi hende cu ta yega Corsou ta papia di asilo politico. Anto nos conoce asilo politico si of no? Con nos tin cu handle un situacion di asilo politico? Ken ta bin na remarke pa un asilo politico? Di ki otro manera Mi por keda na Kòrsou? Pakiko mi tin ku keda na Kòrsou? Ke men tin tantu interogante ku pa kolmo nos tin ku konosé e akuerdonan ku nos komo pais miembro di Reino tin firmá internashonalmente despues ku Nashonnan Uní a dekretá i a deliberá riba e tópikonan di derechinan humano etsetera etsetera. Pero ta bin e parti ku ku hopi hende di su kurason ta pensa ku Kòrsou tin ku duna un ayudo na un hende. Djaya banda tin otro hende ku ta bisa, No, mi no ke pa e hendenan ei bin pasobra nos tin basta limitashon kaba. Ke men tur eseinan ta e aspekto sosial, humano, pero tin un aspekto hurídiko ku definitivamente ta esun ku na final di e historia ta tuma e desishonnan i ta duna e karakter di legal òf ilegal na un situashon basá riba leinan di Kòrsou. Ta p'esei awe nos ke kombersá ku señora Sareska Nicolaas. Señora Nicolaas ta direktor interino, waarnemer, direktor di e servisio di admision, un servisio ku Hesus a pasa den tantísimo kos for di Mi ta kòrda di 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 si tin mas kos mas bieu pero mi ta kòrda di ke yama Brook Tower tur tur e kosnan ei di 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 señora minister ke yama Jacoba. Jacoba Magali Jacoba ku a bin ku un anyhow anto tur e kosnan ei semper a keda den un manera un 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 kos ku nos no por bin kla kuné laga nos wak kon señora Nicolaas ta splika nos kon nos ta. Kiko nos por hasi? Te na unda nos por yega? Señora Nicolas, bon nochi, bon bini. Masha contento di por a ricibi señora su bishita pa nos trece un tiki mas informacion riba e tema aki. Un placer. Danki meneer Guber, danki pa e opportunity, danki naturalmente na tur e televidentenan ku ta wak nos na kas tambe, un bon nochi. Un placer, un placer. Señora Nicolas, na e momentonan aki kon nos oficina di di admision ta structura? Con con e ta dependiente obviamente mi ta supone di Ministerio di Husticia, pero con su estructura ta? Nos ta cay, manera meneer Cooper a geef aan, nos ta cay bou di Minister di Husticia. Awor aki nos ta establece den Punda. Na Prinsenstraat 90. Esei ta e gebouw schuin tegenover di McDonald's Punda. Sin hasi propaganda eigenlijk. Propaganda no paganda nada. Basta ku hendenan por yega. Si, dus nos ta einanan, pero for dor di pandemia mes nos manera di traha tambe a kambia drasticamente. For antes un hende tata por a kana drenta serka nos sin afspraak, bin hasi su petishon, bin hasi su pregunta, bin hasi tur su kosnan serka nos. Despues di e promé lockdown, ora nos a habri, nos a kambia nos manera di traha ku eigenlijk ta ku afsprak so bo por yega serka nos. Men di ora bo mester bin tuma bo permit di estadia ta via afsprak, si bo tin pregunta bo mester mand'é via email òf bèl, anto si bo tin ku hasi e petishon esei ta e kambio mas grandi. Bo tin ku hasiel via di un digitale manera. Bo tin ku manda bo petishon kompletamente di scan den pdf vorm na intake@immigratiecur.org. Mi ke tuma e oportunity aki mesora pa pidi tur hende pa please pdf vorm. Pasobra nos ta haña yen tipo di manera. Anto ya naturalmente nos ta trahando ku un sistema ku no ta rekonosé tur kos. Ke men di esei ta Ademas trese. PDF ta muchu mas sigur, no? Muchu mas safe. Korekto, korekto. Niun hende por mishi kuné. Anto e ta duidelijk. Nan tiende ta saka potrèt manda, anto ku e potrèt un tiki schuin saká, informashon no ta korekto. Dus esei ta vertraagt e henter e projek, e proseso di hasi un petishon. Ya. E petishon ku mester keda hasi e ta mesun kos pa tur nashonalidat? E ta mesun kos pa tur nashonalidat ku eksepshon di esun ku tin e nashonalidat hulandes i esun ku tin e nashonalidat merikano. E proseso ta mesun kos, pero ta dos diferente parti di lei ta wòrdu usá pa e e permiso pa por keda aki na nan. Esun ta permit, anto e otro ta lokual nos ta yama na hulandes van rechtswege toelating. Dus e rekisitonan ta diferente. Ta diferente. Korekto. Ok. Normalmente ta konosí ku un persona papiando di e sistema di di semper, esun ku mi konosé, Pa por bin na remarke pa un petishon mester ta pafó di Kòrsou. Ke tu bai esei ta e mesun sistema? Esei ta e petishon di, esei ta, nan ta bisa e regla mayor. Esei ta e e punto di salida. Pero naturalmente dor di e pandemia i lokual meneer Gruber mes tambe geef aan den e introdukshon tabata tin kosnan ku a pasa den rondó di Kòrsou ku a pone un subida den e kantidat di hendenan ku ta yega Kòrsou i no ta bai bèk segun nan estadia turístiko. Pero e hoofdregel ta ke tu bai pa bo promé pèrmit bo mester ta pafó. Ok, ok, ok. Ai, tin un, tin un ingrediente i si mi no ta herá nos a yega di kombersá algu riba riba e tópiko aki ku señor Girigori den un entrevista, pero kasualmente el a bisa nos e dia ku e nèt e momento ei nan tabata analisando kiko por a hasi. Na e momentonan aki kon leu kisas señora Nicolas por tin algun respuesta. E asunto por ehèmpel dje hendenan di Venezuela ku tin pasaporte kaduká. Manera nos tur sa e konsulado di Venezuela na Kòrsou no ta dunando pasaporte mas, e tramitashon mester ser hasi na Venezuela. Esei tin komo konsekuensia ku mester manda e sen korespondiente na e stèmpelnan, tur loke tur loke bo tin ku manda i tur kos mester ta online, lokual ta hasiel un tiki mas kompliká. Aparentemente tin bia no tin material, no tin pasaporte i hopi hende a keda pegá na Kòrsou su pasaporte a kaduká, lokual a krea yen di problema pa sigui kana e proseso. Kon kon e pidi ta aktualmente? Wèl, nos ta tene kuenta den nos proseso ku e situashon hopi pekuliar ku e personanan ku nashonalidat venezolano ta konfrontá kuné. Por ehèmpel, si bo mester ekstendé bo pèrmit i bo pasport ta kaduká, nos ta tuma e petishon si bo por bini ku e komprobante ku bo ta bezig ta ekstendé, tramitando bo pasaporte nobo. Dus e ora bo ta bin ku bo pasport kaduká anto ku e prueba ei. Dus ku e dos kosnan ei nos ta tuma bo petishon den behandeling, nos ta traha riba dje. E úniko kos ta si. E pèrmit mes, for di nos tin 5 aña ta dunando e pèrmit den forma di un stèmpel den e paspòrt. Anto, einan e kos ta semi wanta atrobe pasobra nos no ta duna e pèrmit dus riba un pasaporte kaduká. Kaduká. Men ora kiko nan ta hasi e ora ei, nan ta puntra nos kada be van ja, mi no ta kla ainda, mi no ta kla ainda. Anto nos konosé kaso di hende ku esta e siguiente pèrmit ta yegando na beurt pa e por ekstendé i ainda su paspòrt no a keda kla. Den e kasonan ei nos ta pidi e hendenan aki pa manda nos un email via nos koreo elektróniko via info@immigratiecur.org, informá nos di esei i nos ta kontestá kiko nan tin ku hasi pa nan por ekstendé atrobe ke tu bai den trámite ku e paspòrt kaduká. Ok, interesante. Pasobra nos a konosé masha hopi kaso di hende ku tin problema, inkluso no solamente pa e permisologia di un promé pèrmit, etc., sino te hasta pa naturalisashon. Hende ku mester haña su nashonalidat hulandes i e pasaporte ta bira un problema masha serio mes. Tin algun link entre boso ofisina i e proseso di naturalisashon tambe? Sí i no. E link ta naturalmente ku pa bo naturalisá, bo mester a demostrá ku bo a biba un temporada legal den nos pais. Ke men di pa ku e banda ei nos ta suministrá gabinete di guvernor e informashon nesesario pa nan por tramitá e parti di nashonalisá. E persona ei bijvoorbeeld ta bin serka nos i nos ta yud'é, pero dor ku e no ta haña e vergunning mes, e pèrmit mes, e por bai bijvoorbeeld Kranshi bai saka su sédula. Dus esei sí ta e parti fafelu ku nos a trata di yuda mas tantu posibel, pero nos tambe ta wòrdu konfrontá ku e limitashonnan gewoon di un hende ku no por tin su paspòrt vigente. Ja, ja, ja. Obviamente kada ken ta responsabel di su situashon i mi ta komprondé ku pa un pais chikitu manera Kòrsou ora ku bo ta haña bo ku kantidat di hende ku ta bini i ku kisas bo no tin e e logístika pa por atendé ku tur pareu, bo tin ku klasifiká kon bo ta handle e tramitashon di tur e kosnan aki, no solamente pa loke ta trata permisologia, pero e biba mes di e hendenan, skol, hospital, kas, tur eseinan ta problem, trabou, tur eseinan ta problemanan ku mi ta suponé ku bosan tambe tin ku pasa den pa por konsiderá e manera pa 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 duna un pèrmit. Pero ofisialmente tin biaha ta p'esei nan ta papia di un amnistia, lokual hopi hende ta di akuerdo, hopi hende no ta di akuerdo, papiando hende lokal ku kisas ta bisa no ta e mihó manera. Pero un amnistia kisas tampoko ta yuda pasobra tòg aki un par di tempu si bo no ta solushoná e rais di e problema bo tin atrobe e mesun situashon ku bo tin ku solushoná. Korekto. Anto dor di e pandemia mes na dado momento Raad di Minister mes a pidi nos minister pa bini ku un proyekto òf un tipo di algu pa yuda unu e hendenan ku ta pega akinanan pasobra op geo na dado momento aña pasá e nan no por a bai bèk ke meni ni angenan tabata ke. Anto banda di esei ta lokual a wòrdu bisá den e introdukshon tin un grupo grandi di hende akinanan ku nashonalidat venezolano ku a transkurso di añosnan a bini i no ta bayendo bèk. Den e kuadro ei minister a bini ku e proyekto Integrashon Responsabel ku ta duna e personanan e oportunidat pa legalisá nan estadia eigenlijk. Esei ta e foyeto ku mi tin Esei ta lokual nos ta Konta nos un tiki di esaki, señor Nicolaas. Sí, e ta un proyekto ku Minister di Hustisia a bin kuné. Servisio di Atmishon ta a haña e enkargo pa drei e proyekto pa minister. Anto minister a bini kuné juist pasobra Raad van Minister a pidié pa bin ku algu pa e grupo ku ta ta pegá op dat moment, pero tambe e grupo, ta lokual meneer Gruber a bisa hopi bon den introdukshon, ku e grupo grandi di venezolano ku ta aki na Kòrsou i ku tin hopi. Hende pro, kontra, kiko si, kiko no, etc. Etc. Hopi kos rondó, pero e realidat ta así ku nan t'ei. Anto na dado momento komo gobièrnu responsabel bo tin ku tòg deal ku nan di un manera ku bo por deal ku nan. Manera si nos tabata un pais riku nos lo por a hasi el e otro, pero nos tambe tin nos challengesnan ku nos tin ku deal kuné. Anto ta p'esei a kis pa un manera responsabel kaminda ervan uitgaande ku enenan ta e kaba, ku nan ta drei kaba den nos sistemanan, nan ta trahando, muchanan ta bayendo skol, etcetera, etcetera. E proyekto aki t'ei kaminda e hende ku a drenta Kòrsou promé ku 13 di mart 2020, dus aña pasá, por apliká pa e integrashon responsabel. Nos a bini ku den kuadro di pandemia tambe, nos a bini ku un forma digital, un hende por bai via www.immigratiecur.org i hasi su petishon kompletamente digital, bo no tin ku bini serka nos. Anto nos lo wak en bèrdat bo a drenta e momentu ei, bo tin tur kos, etsetera, etsetera. Pasobra esei sí, anto por ta esei por ta hende lo bisa van no ta tur hende ta ta bin na remarke pasobra bo mester ta voldoet sí na tur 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 rekisito pa ku un kualke hende normal mester ta voldoet na dje. Dus bo mester si ta bin traha bo ta traha bo mester tin bo permiso di trabaho. Nos ta tene kuenta ku SOA tambe tene hopi druk. Ke men di normalmente nos ta pidi pa e permit di trabou ta kla. Den e proyekto aki nos ta tuma tambe e prueba ku bo ta bezig ta tramitando bo permiso di trabou. Anto asina nos hasi bijvoorbeeld pa normalmente geboorteakte mester ta un aña, nos hasié 2 aña. Ke men ta tin par di rekisito ku nos a amplia e òf e geldigheid òf e manera di uso pa por un tiki meet e nenaki halfway zeg maar. Pero e proyekto ta limitá, hè, e ta di 22 di mart pa 22 di sèptèmber. Ke men di tur hende ku ta skuchando i ta wak nos, no warda muchu pa hasi bo petishon. Ok, ok, ok. Shonan, tin biaha nos no ta tuma e oportunidatnan ku bida ta trese i ku ta e konvoi ta pasa un biaha so. Anto despues nos a bin reklamá, sí, pero mi no tabata sa. Semper mi ta kòrda riba un ekspreshon di un persona ku a bira malu, anto ora ku mi a puntr'el siendo ku ta tin awendia tantu manera di prevení i di i di sa adelantá ki bo tin ke disi, pero e informashon nunka no a yega serka mi. Shon, e informashon no mester yega serka bo, bo mester busk'é. E informashon por ta na radio, pero si bo no ta sintonisá e programa adekuá na e orario adekuá, si bo radio no ta sendé, informashon no ta bai yega serka bo. Bo tin ku ta atento i mas tantu awendia ku nos instansianan gubernamental ta duna asina tantu informashon. Ata aki, ata señora ta den nos programa ke men e informashon mester ta ei. I mi ta komprometé ku señora Nicolaas ora ku tin un oportunidat, mi ta invitá señora tambe pa nos programa di radio kaminda nos tin, aparte ku e ta na papiamentu, pero nos tin un notisiero na spañó kaminda tambe tin hopi oudiensia ku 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 ta interesá di sa kon ta bayendo ku e avansenan, pasobra tin hopi falta di informashon riba e partikularidat aki. Mi ke probechá e momento pa mi puntra señora Nicolaas Algo ku a kousa un tiki preokupashon serka mi ora ku mi a tende tur e e e e pasonan aki tin bia tin hende ta poko floho. Anto otro kos ta e idioma ku nos no konosé la e e leinan etsetera. Anto a surgi un grupo di hende ku ta tramitá permitnan di estadia. I nos a tende ku tin hende masha desente, masha formal, masha serio den nan trabou, pero tin hende poko sinbergwensa, si mi por usa e palabra, dispensá mi e vokabulario ku no ta esun ku normalmente mi sa usa, pero mi no por bisa di otro manera, hende ku ta tumando hende hasi, hende ku ta paga masha hopi sen pa un vergunning i lugar despues e persona nunka mas bon ta mir'é, despues ta bisa no e ta biniendo, e ta biniendo i te asta tin falsifikashon di dokumento. Nos ta tin un señora poko dia pasá, lástima ku tabata den nos programa di radio ku e oyentenan no por a mira, e ta tin inkluso dokumentonan ku firma di minister. falsifiká, lokual ta sumamente grave. Anto un persona ku tin mester di un vergunning, e kos mas prinsipal ta pa bai serka e outoridat. Awor kon kon un hende por kis un persona pa e kos aki? Mi ta kere tambe ku ora nos bai saka un rijbewijs bo ta buska ken ta siña bo, ken ta guia bo. Pero den e kaso aki kiko e e servisio ta rekomendá? Sí, esaki ta un problemátika ku nos tambe ta tende di dje, pasobra hendenan tambe ta bin bin puntra kon leu nan permit ta ora nos wak den sistema. Un tin un permit pa e persona a hasi. Òf nos ta ripará ku permitnan ta wòrdu entregá ku tin no tin niun chèns pa wòrdu aseptá pasobra nan falta tur kos básiko. Pero e tramitadó naturalmente ta hasi manera ta hasi su trabou, kobra e hende manera meneer Gruber ta geef aan, anto e kos no ta bai bon. Nos tin años ta papiando pa bini ku un maneho. Kaminda nos ta, laat mi bisa, un tipo di sertifikashon. Korekto. Pa e tramitadornan. Un lisensia pa e tramitadornan, si. Korekto, pero dor di falta di, pasobra kada bes tin kos ku bo ta duna prioridat na dje, esaki no a yega na bùrt ainda, pero nos ta urgi tur hende ku bo tin un tramitadó, pero bo mes tambe hasi bo, no no konfia. 100%, si, si, si. No confia ciegamente. Bo tramitador ta bezig, mooi, pero bo tambe semper por acerca servicio di admision, puntra nos, con leu e peticion ta. Anto eri bo sa cu ta un hende cu haci e trabou pa bo pa cuminsa. Pasobra ani esey tin bia no ta pasa, no? Anto si e trabou ta haci, eri bo por keda un tiki mas rustig, anto wak con e cos ta bay. Pero esey nos ke yega na dje, pasobra esey nos ta wak como e unico manera ku nos por yuda e hendenan. Mene den kuadro di integrashon responsabel nos a vertal e informashon na tres lenga. E ta na spañó, e ta na ingles, anto e ta na papiamentu. Anto einan nos ke bai. Nos ta trahando duru pa nos mes bini ku nos wèpsait, ke men no via gobièrnu, pero imigrashon mes bini ku su wèpsait kaminda tambe nos por vertal tur informashon na e tres idiomanan ei. Anto e ora ei e ta bira mas fásil pa e hende kontrolá lokual ku e tramitadó ta bis'el ta klòp ku bèrdat. Tiende ta kere ku e e petishon mester wòrdu hasi via tramitadó tambe. Pasobra nan ta mi ke gaña e hendenan ku e kos tin ku pasa via nan. Nan ta preferá di tin e kontrol di tur kos i e hendenan no por doble check nada. Korekto. Anto en bèrdat ta mene meneer ta bisa tin hende ta hasi nan trabou, nan ta serio tambe, pero tin par tambe ku ta gewoon hinka hendenan den un problema enorme. Ora nan kere ku nan ta kanando ku un papel legal, lo gua òf nan kos nan a wòrdu hinká aden, òf e tramitadó a duna nan algu gewoon falsifiká su mes na kas. Sí. Sí, i, i, i nos no por ninga tampoko ku tin hende ku gusta e kaminda mas kortiko, nan no tin ku nes di paga un tiki mas si nan tin e, e, e moda di paga i, i purba di bula tur e rekisitonan, lokual tampoko no ta bon. Anto e tramitador si, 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 paso mi sa ku tin hende ku te hasta ora ku nan ta wòrdu proponé pa hasi kosnan ileal, ilegal nan ta ninga. Ja. Nan ta bisa, no, paso maña tal papel, no, e papelnan ei a mi no ta tuma nan, paso e papelnan ei mi no sa ku nan ta legal si òf no, mi ta kuminsá for di sero pa mi sa ku e kos a bai bon. Paso ora ku bo tin un dokumento, si despues e kos no ta legal, bo ke tira e falta riba e tramitadó, lugar ta bo mes a inisiá un proseso ku visio, enton mihó kuminsá ku hende responsabel. Sí, enton lokual nos ta ripará tambe ta hopi bia e tramitadónan ta bisa primintí nan tur kos imposibel, anto eri nan ta preferá kere, pasobra nan ke kere tambe ku e tramitadó por regel òf e tramitadó ta bisa si mi konosé un hende di imigrashon ku por regel e koi pa nos. Asina un tramitadó bisa bo e tin hende di imigrashon pa regel ko pa bo, wanta riba brek. Korekto, korekto, korekto. E ta bèrdat, e ta bèrdat pasobra mi konosé un hende ku ta traha den e den e tereno aki, anto poko dia pasá ta tin un historia di un persona ku el a inisiá su proseso, anto el a bin bèk si ke señor a bisa, señor a sa, señor a bisa mi ke kos aki ta tarda tal i tal, e di si, mi no por ninga bo e proseso aki no ta kana dje lihé ei, pasobra tin ku pasa diferente stèp, anto si, pero tin un hende ku a bisa mi ku e ta hasiel den tantu dia. Señor a bisele boso kiko, ata bo kosnan aki, bai a sele ke persona. I pasobra mi no por garantisa bo Ku, pero un kos sí, please, si e kos ei no ta bai, no bin bèk serka mi, pasobra loke nan ta proponiendo no por ta legal paso no ta eksistí, e no ta posibel. Anto e tipo di kosnan ei nos mester kuida, paso si tin algu ku a kuminsá yena sierto sektornan den nos komunidat ta korupshon. Anto korupshon no ta solamente tumamenti sen, korupshon ta tur sorto di agilisashon di kosnan, bo e mesa, kosnan ku Shonnan, si nos tin un pais ku ta kana asina bon, pakiko nos a bai dañ'é? Si semper e tabata kana bon, laga nan tuma su tempu. Pero, atrobe, ora ku tin e tipo di problemnan aki, loke nos tin, loke nos tin ku hasi, por ta agrupá òf loke sea, bin kon nos por papia. Por ehèmpel, mi ta papiando ku e loko, pero ban papia ku konsulado di Venezuela, wak kon nan por yuda tramitá algo mas lihé, kosnan ku, pero djeinan te bai hasi kosnan, falsifiká kosnan, o o e kos ei si no ta, e no e no ta bon, e no ta bon. Señora Nicolas, nos tin ku kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel, i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku mas di entrevista interesante, papiando un tiki di e manera pa bo partisipá den nos komunidat di un forma legal. Ta p'esei nos Servisio di Admision a pone den práktika un proseso ku ta kanando i ku bo por hasi uso di dje. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Si bo tin ku traha bo kas, si bo ta remodelá bo kas òf si bo ta traha den bou, bo tin ku bishita nos. Aba 777 Helming Magno Wiels Boulevard, den na e salida di Amerikaweg, einan nos ta. Nos tin e betonmolen pa bo, nos tin pego, nos tin mosaiko, nos tin un kantidat inmenso di porcelanato di modelnan masha bunita mes. Parse parket, pero ta porcelanato. Nos tin terrakota i nos tin nos propio diseño di klenku ideal pa kada área di bo kas. Rondó di bo pool, paden di bo kurá, den bo hardin, nos tin un modèl pa bo. Nos ta hib'é te den bo pòrt di kas i nos ta duna bo e preis ideal paso no tin mihó. Aba 777. Awa ta e elemento mas puru i bentahoso ku tin, pero bo por hisa su benefisio mas tantu ainda ku Wonder Water, un mashin ku ta hasi awa alkalino hisa su pH i purifik'é, generando un kantidat di bentaha. E ta mehora e proseso di digestion, yuda bo baha peso, duna bo mas energia, fortifiká bo sistema inmunológiko, salú di bo wesunan, bo kurason i bo kurpa en general. Bo mester ta sigur ku bo awa ta puru i saludabel, pero ademas bo por hisa su benefisio ku Wonder Water. Wonder Water, awa dushi i puro pa bo benefisio i di bo famia. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Chenan, entretanto nos ta disfrutá di nos kombersashon interesante ku Señora Nicolas. Nos ke kòrda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku a lo largo di mas ku 30 aña a sa di duna Kòrsou un servisio tremendamente responsabel. I ta p'esei nos ta papia di profesionalismo i rèspèt. Bosnan por atende cuanto cos tin bia por sosode den un servicio y muy specialmente den un servicio asina delicado pa e e e e debilidad di e momento, pa e delicadeza di e momento cu ta e despedida di un ser keri. Ta p'esey Agencia Funeraria El Señorial ta traha cu profesionalismo y respet. pa ku e memoria di e difunto, pa ku su famia, pa ku su bishitantenan i pa tur loke tin di aber ku e tramitashon di un servisio funerario. Ademas, kanando ku tempu nos a pone na disposishon di Kòrsou nos drive-thru kaminda por despedí di un ser kerí di un manera práktiko, rápido i safe pa loke ta trata Covid 19, dunando kumplimentu na e stipulashonnan gubernamental. Agensia Funeraria El Señorial. Na nòmber di aba 777, ayá na Helbing Magno Wiels Boulevard, nèt na Punti Hanchi di Amerikaweg. Einan nos tin tur loke bo por tin mester pa bo flur, pa bo pa kubri bo flur ku mosaiko, terrakota, porcelanato i un sinfin di produktonan i materialnan sumamente resistente i ademas sumamente ekonómiko, pasobra nos ta importá direktamente, ademas ku nos ta fabrikante di loke ta klenku. Pa loke ta trata klenku nos tin un selekshon tambe di tur koló, di tur model, modelnan eksklusivo i masha bunita ku nos ta invitá bo pa tira un bista den nos showroom i konvensé bo mes di kuantu kos interesante nos tin aya na aba 777 na bo disposishon. No lubidá, aba 777 na entrada di Amerikaweg, einan bo ta mira e edifisio blou ku blanku einan i un kantidat inmenso di kosnan bunita pa renobá bo kas òf pa traha bo kas, si esei tambe ta e kaso. Na nòmber di Bon Biní Supermarket. Dikon Bon Biní? Wèl, e variedat di nos produktonan, nos karninan fresku, fresku, moli, bunita, drechá, nos berduranan semper fresku, tantu esnan lokal komo esnan ku mester trese djafó, tur di un kalidat ekstraordinario. Pero e kos di mas dushi di Bon Biní ta su servisio! I ta p'esei nos ta rekomendá bo bin kumpra na Bon Biní. Bin hasi kompras na Bon Biní i bin sinti bo na kas ku un grupo di hende amabel ku ta duna bo servisio kordial, servisial, amabel, atento i ku un sonrisa djaki taki. Nos ta warda bo na Bon Biní pasobra Bon Biní ta bo kas. Bon Biní. Wow! Sigur sigur. I na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, kaminda nos a fleksibilisá nos manera di duna nos servisio pa asina por atendé e demanda produkto di e pandemia di Covid 19. Tur e tèstnan di Covid 19, pero tambe tur e tèstnan di tradishon pa loke ta trata servisio di kuido, nos ta ei manera semper teniendo presente nos palabra ku ta konfiabilidat pa duna bo un servisio 100% konfiabel i 100% efisiente. Labdemed, Laboratorio de Médicos. I na nòmber di Wonder Water nos a papia di e mashin maravilioso aki ku ta kambia e pH, e pH, e pH di bo awa i hasiel mas puro, mas benefisioso pa bo salú, pasobra e ta duna e awa mas alkalinidat, e ta hasi e awa alkalino i konsekuentemente ora e awa ta alkalino e ta yuda pa bo salú. Pero ademas nos konsiente di e nesesidat di nos komunidat di baha peso, nos ta, ami ta bisa nos ta pone den práktika e eksperiensia di direktor di Wonder Water ku ta señor Lorant, kaminda señor Lorant atraves di un programa spesífiko i di un grupo ku ta reuní atraves di e rednan sosial ta kumpliendo ku un labor ku nos ke estimulá i ku ta un labor di sponsor pa pa Wonder Water pero ku ta tuma lugá kompletamente apart i bo ta hasiel atraves di e rednan sosial. Un bia pa siman nos ta reuní den grupo i nos ta papia E ta un charla, e ta un guia, un charla di orientashon di kon pa baha peso di un manera fásil. E señor Loran ta duna bo tur e indikashonnan i bo por pèrdè peso fásilmente i a un kosto relativamente nada pa loke bo ta haña. Esei ta pues otro dje programanan di Wonder Water. Televidentenan nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos invitado, señora Nicolas, e ta direktor suplente di nos servisio di admishon, di e servisionan ku sigur ta vital den e proseso di integrashon di nos inmigrantenan etcetera etcetera. i ku a sufri a lo largo di tempu diferente modifikashonnan den un manera pa buska di duna un mihó servisio paso e no ta fásil. Mester mantené e rèspèt pa ku e leinan ku nos tin ku traha ku nan, lokua òf ku nan tin ku traha ku nan, pero nos tambe komo usuario di e servisio, ku ta leinan ku kisas hopi di nan ta antikuá òf hopi di nan no, pero ku ta e lei ta konta. Entonces hopi bia nos no ta komprondé ku ta e lei ta e problema tin biaha. Sí, pero dikon no ta hasi ta pasobra e lei ta bisa ku no. Anto nos tin ku bai riba loke nos tin i ku loke nos tin. Señora Nicolas, e programa aki ta bisa ba yega Kòrsou di forma legal i promé ku dia 13 di mart 2020. Esei ke men ku ta solamente pa hende ku a yega di forma legal. Kon nos por bisa un hende ku a yega di forma legal? Ora bo yega na forma legal na nos pais, bo ta wòrdu registrá den e sistema elektróniko na e lugánan legal. Mene ora bo biaha via aeropuerto, nan ta scan bo paspoort ora riba drenta legal. Ora bo drenta via banco of banco ku barku na e portnan ku bo tin mag di drenta legal na nos pais, tambe bo imigrashon di port ta bin anto ta scan. Nan ta registra bo. Korekto. Esei ke men si, si bo drenta ku lancha via Caracas bai of kualke lugá ku no tin mag, Nada un wòrdu di scan, nos un sa ku bo tei, anto e reseke mende ku abo si no por hasi apliká pa e proyekto aki. Ok. Kiere desir ku tur hende ku a drenta i ku no tin su su pasapòrt di stèmpel ku a drenta den un di e entradanan di imigrashon no ta bin na remarke pa e programa aki? Korektamente, korektamente. Ok, ok, ok. Pasobra minister ta a bisa van si Ba drenta legal, anto ba keda, pero asina ba drenta ilegal, ma ya kaba di niun manera bo no, kiamen drentando ya kaba ba drenta den incumplimiento. Sí, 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 Anto sí, sí. einan sí el a haña ku e no ta bai Sí, e ta, peleo e ei. ta, e ta estimulá un kos ku no ta Korekto, bon. korekto, Sí, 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 sí. korekto. Awor, señora Nicolas, nos tin un kantidat di hende i den e kaso aki mi ta papia di e venezolanonan, Paso mi ta kere te e e cantidad di mas grandi cu tin, nos ta papia di barak di hendenan cu ta cera etcetera etcetera. E hendenan ayi tin algun posibilidad di legalisa nan estatus? Hopi di e hendenan cu ta cera den barak ta hendenan cu a drenta cu lancha. Pasobra dor di e situacion di Venezuela cu ta e grupo grandi ya caba nos tabata traha di un manera cu Seramentu ta e último remedio. Men si un hende a drenta, e ta gewoon, anto ta keda el a keda, anto polis sa na kua adres e ta, hopi bia un hende sindi no ta wòrdu será den barak. Pero si bo a drenta ilegal, ke men ya kaba kasi bo por bisa bo a drenta ku mal intenshon, Eri ta e hendenan ta será den barak, pasobra eri nan no tin un adrès ku nan a bisa aki mi ta bai keda etsetera etsetera i nan no ta yega na remarke tampoko pa e proyekto aki. Ya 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 ya. Si un persona ke hasi esaki, señora Nicolas a bis'el na inisio di nos programa pesan ku a sintonisa nos un tiki lat, Kiko nan tin ku hasi atrobe? Sí, nan tin ku bai via www.immigratiocur.org. Esei ta e página wèb kaminda por hasi e petishon akinanan. Riba e página wèb ei tambe tin tur informashon over di tur rekisito na tres lenga. Ke men di un di e tres lenganan ei mester por yuda bo pa bo sa presis ki bo tin ku hasi. Bo mester tin tur rekisito sí, konforme e motibu ku bo ta bini akinanan. Si bo ta bini akinan pa trabou, bo mester bo ter permiso di trabou. Si bo ta bini reunifikashon familiar, e hende ku ta bini serka bo mester tin e manera pa kuida bo, zeg maar. Mester ta gana e sufisiente sèn, e sufisiente entrada i e tambe mester ta legal òf huntu ku bo, boso huntu ta bezig ta hasiendo boso trámitenan. Un grupo ku nos a duna atenshon speshal na dje ta mucha. Nos tin e problemátika di muchanan ku mayornan ta bin ku nan fe chikitu aki na nan i no ta regla nada pa nan. E muchanan ta keda años aki na nan, anto ora nan bira gran ta bai skol aki na nan, nan ta gewoon parti di komunidat. Ora nan yega middelbare skol ku nan kaba skol diripiente nan por haña diploma. Anto einan nan kaminda di krus ta kuminsá. Ke men di pa ku e proyekto aki nos a duna atenshon òf minister a duna atenshon speshal na e grupo kaminda nos ta wak kada situashon komo un petishon hopi. spesial, anto dus tin hopi oportunidat pa e hendenan ku a drenta komo mucha aki na nan. Ke men bo mester tin si mas ku dies aña. No ta no ta asina ku bo a drenta komo mucha na 2019. Nos ta papiando dje grupo ku tin mas ku dies aña na Kòrsou, anto ku a drenta dia nan ta ta mas chikitu ku 12 aña. Pa e grupo ei tin hopi posibilidat, ke men di tur ku mi ta bezig ku ta tendiendo mi awoki, paso hopi di nan ta ora nan mes bira mayor di edat, Nan mes ta bin regla nan kosnan. Ke men di, si nan ta skuchando mi, mirando mi, please hasi bosan mes hasi e interogatorio nesesario pa bosan hasi bosan petishon òf si e mayor tuma e oportunidat aki pa legalisá e yu ku ta akinanan i no ta bayendo niun kaminda. Ya, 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 ya. Si akaso un persona aparte di a hasi e kontakto via di internet, via di e website etcetera y tin mas pregunta, kico ta e mecanismo cu nan por usa? Pasobra tin hopi interrogante foral loke nos a papia ora e documentonan caduca, cosnan cu bo no bo no tin otro un problema cu cu lamentablemente sa pasa hopi cu hende cu ta na Corsou y cu mester di documentacion for di Venezuela, lamentablemente tambe ta ser horta, pasobra esey ta e palabra, hende cu ta manda, y no ta na Corsou so, rond mundo tin hende cu ta haciendo cos aki, no mi ta, of cu ta tramita documentonan falso, ora cu e documento yega, ba paga un suma, ba mandele cu cu cualkier di e companianan di manda cen, lugar bo ta haña un documento bek cu no ta legal, documentonan falsifica, tur eseynan. Anto e ta un caminda di cruz masha masha grandi. Si tin algun necesidad di comunica, cua ta e manera? Telefon, email of cua ta e manera mas? Si, e manera di mas facil mi ta kere ta manda un email na servicio di admision. Nos email ta info at immigratiocur dot org Òf bo por yama tambe. Mi tin ku bisa ku hopi bia e yamamentu por tuma su tempu dor ku ta un hende nos tin ku ta ku e telefon. Anto ora e ta bezig ku e telefon nos no tin e sistema ku un banchi ta bisa bo tin un hende òf dos hende bo dilanti. E telefon ta zona manera no tin niun hende ta koendo e telefon, pero e hende ta bezig ku un otro hende. Ke men si bo manda bo mail, bo sa sigur ku e mail a drenta serka nos, anto ku bo ta haña bo kontesta. Korekto, korekto, korekto. Un importante mensahe shonnan ku nos tabata papiando awor ei, no pone ni bo konfiansa, ni bo dokumentonan i mucho menos bo sen den man di hende ku ta bin primiti bo kosnan ekstraordinario den tempu kortiku. Mi sa ku tin hende ku ke kosnan lihé. Sabemos que hay gente que necesita sus documentos rápido por, por infinidad de razones, pero es preferible hacer las cosas, aunque se tarden un poquito más, pero hacerlo por la vía legal porque lamentablemente después se consiguen con sorpresas y ha habido gente que se, se consiguen las sorpresas después de mucho tiempo porque no han pasado por un control, por lo que sea, y el momento que llega, por ejemplo, el día de la naturalización, cuando tienen que se dan cuenta que pasaron por un proceso que no fue legal y entonces todo lo que han hecho es inválido. Entonces es preferible que se dirijan a personas reconocidas. E tempo, e, e, e proceso di, por ehempel, di, di certificacion of canalisacion di un licencia pa un tramitador, e ta algo cu ta na caminda of esa o ta algo cu a sona como un posibilidad? No, nos a papia diferente bia, e ke men e ta den nos cabes pa haci, pero ainda nos no a yega dje lewi pa pone riba papel, papia cu minister, wak cu ta algo cu minister tambe ta wak cu ta algo bon pa haci, pero e ta, nos ta hañando hopi, hopi, hopi hende ta bisa nos cu nan ta wordo ya, horta eigenlijk. Anto mi ta kere lo yega un momento caminda nos lo bini cu algo asina ey pa protege e hendenan mes. Of crea un sistema asina facil cu tur hende por haci el esun mes. Mi ta kere cu tambe ta tambe ta factible. No simplifica e cos awendia via online di tal manera cu un persona no tin mester di ningun asistencia pasobra e ta cana su mes. Anto bo ta evita si bo ke paga un persona yuda bo tok ta bo asunto. Pero e no ta imprescindibel. E no necesidad. Sí, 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 sí. Correcto. Sí, sí. Correcto. Bueno, señora Nicolás, nos ta llegando na final y mi ta masha contento cu nos por a uh, papia di algo cu sigur tin un bashi di informacion seca hopi hende cu ta bay. kai den e kamindanan aki di hasi e kos mas lihe i lamentablemente nan ta konfrontá den problema. E rekisitonan, nos bo a pidi rekisitonan ku un persona por tin? Señora Nicolas tin nan fo'i kabes? Sí, mi tin nan skibí aki Ah, nan. ok, ok. Importante ta e pasport, e akta di nasementu, e buena kondukta i si bo ta bini pa trabou, e, e, kono mi bisa, e bewijs, e ku bo ta bezig ta tramitá. E of bo doño di trabou ta bezig ta tramita bo parti di trabou si. Esei mi ta kere ta e kosnan di mas importante. Anto semper bai riba e site www.immigratiocur.org pasobra einan tur kos atrobe ta pone riba un rei pa bo den tres diferente lenga. Anto riba bo por chèk e informashon wak hey mi tin tur kos. Anto pa via e site mes bo hasi bo aplikashon tambe. Ya, ya, ya. Es desir, nos no mester pasa riba kada un dje puntonan pasobra tur kos bo san trañele riba e website. Korektamente. E ta mas fásil pa pa bo san no bai buska papel ku pen ku kona pa skibi pasobra no ta nesesario. No. Loke bo san tin ku skibi si ta e website www.immigrationcur.org. Ta korekto? Korektamente. Asina ki boso ta haña tur e informashon. E ta entrante djaluna 22 di mart 2021 te ku djarason 22 di se importante ta esaki 22 di mart ok pero el a pasa pero 22 di sèptèmber 2021 ta e fecha limit pa boso hasi e tramitashon ke men no warda te ultimo ora tampoko pasobra Un kopo bai robes, un documento ku no ta korekto, ku mester kambia, boso tin tur tempo di mundo pa buska loke ta nesesario. Korektamente. E futuro, señora Nicolaas, por ta mi ta hasiendo un pregunta ku no ta den den direkshon di señora Nicolaas mester bai, pero si tin algun kontesta p'e, por ehèmpel, e ku e futuro dje personanan ku ta será den barak, kiko kiko ta? E perso te kaminda mi sa e personanan ku ta será den barak tur ta hendenan ku a drenta di un manera ilegal na nos pais anto ku ta bezig ta tramití pa tramitiendo nan situashon pa nan bai bèk. Mi sa tambe dor di kosnan ku ta sali den korant tambe ku tin un parti di nan ku a pidi protekshon pasobra den meneer Gruber su introdukshon a papia di asilo politiko, pero aki na Kòrsou nos no konosé asilo politiko pasobra Kòrsou no ta parti di e tratado pa duna asilo politiko. Pero lokual si nos tin ta bou di tratado di derecho humano, nos tin un sistema kaminda si bo ta sinti ku si manda bo bèk bo pais bo ta den kualke problema of bo ta kore e risiko di algu pasa bo, bo gobierno of ta mata bo of ta martel bo of algu ku bo por pidi protekshon. Anto tin un grupito ku mi sa ku ta sera ainda ku ta den e proseso ei. E proseso ei ta kanando anto mi ta kere mi sa ku minister ta bezig ta push pa kaba e proseso pa bini un klaridat ku ta hende ku mester protekshon o ta hende ku por wòrdu mandá bèk nan pais. Pasobra mester prueba ku ta asina. Mester Sí, prueba sí, sí, ku ta tin asina. henter un proseso, pasobra di mes e nan ta bini ku nan verhaal, anto sierto kos bo por chèk, sierto kos bo no por chèk, anto eri tin un komishon ku ta disidí riba e hende ki su verhaal ta algu ku ta algu ku nos por bisa ku ta asina e kos a pasa, e hende ki mester di protekshon en bèrdat. Anto ora e procedura ei caba, ora e gobierno ta dicidi e ta bai links of rechts, anto of ta saca nan of ta laga nan bai. Perfecto. Ok. Bueno, señora Nicolas, mi ke agradeci bo e presencia den nos programa, e tempo dedica na nos programa y mas cu nos programa na nos televidentenan cu tin mester di informacion. Ya bosan a mira e website riba cual bosan tin cu busca tur informacion. I e email adres ku señora Nicolas tambe a menshoná ku si akaso tin mester di informashon adishonal, informashon aserka, bosnan por hañ'el libremente i hasi tur e tramitashon. Importante shonnan ku e kos aki ta te ku dia 22 di sèptèmber, no? Korekto, esei ta hopi importante pa no laga e chèns aki pasa. Pasobra e ta un oportunidat, anto e rekisitonan a tene kuenta ku diferente kos. Ke men di bo laga e oportunidat pasa, bo tin ku sali pais. No tin niun garantia ku tur hende lo wòrdu. akseptá den e proseso? No, no tin garantia pasobra di mes bo mester tin e rekisitonan i bo mester ta kumpli ku nan. Si, korektamente. Korekto. Korektamente. Oke, ke men no ta tur hende por tin e garantia pero bo tin ku hasi e huiswerk si. Juist. Bo hasi bo tarea i si bo logra, ya. Atrobe, importante ku e responsabilidat ta di nos, ke men tur loke bo mester hasi. Bo por buska hende pa yuda, bo por buska hende pa yuda bo ku e dokumentashon, pero tur loke mester hasi ta nos responsabilidat i komo tal nos tin ku hasi loke nos tin ku hasi pa por logr'el. Pasobra hopi biaha e kosnan no bai bon anto nos a tira falta riba otro hende i e momento yega i lamentablemente ya bo no por hasi nada mas pasobra ta un liña nan ta pasa te tal dia. Tin opcion. Señora Nicolas, danki, danki pa e trabou y nos ta keda pendiente cualkier cos cu nos por ta di utilidad pa informa nos comunidad, e programa ta na bo disposicion. Danki pa e oportunidad, danki na tur hende cu a wak nos na cas y manera meneer Gruber mes a bisa, 22 di september ta e deadline, dus please haci bo peticion na tempo ya pa bo usa e oportunidad aki. Correcto. Señora, un placer, un feliz anochi, te na nos proximo programa pa nos por be Topa otro y bisa otro. Bon nochi Kòrsou, felis anochi. Tele Curaçao.